E mea ana te kōrero he iwi karakia, he iwi pākohe a Ngāti Kuia, engari ehara rawa ia i te iwi karakia makutu. I te kapinga o te rautau 1800, e haereere haere ana tētehi Pākehā i te motu, te kohikohi haere i ngā kōrero tupuna. Ka tau atu ki Te Tauihu, ka uiuia tētehi o mātou tīpuna, ko Eruera Pākauwera te ingoa o te tupuna rā. Tērā tētehi pukapuka i tuhia, e whakamau atu ko te huhua o ngā karakia tawhito, ngā mōteatea tawhito o Ngāti Kuia ake. Ko te nuinga o ngā karakia o Ngāti Kuia, pēnei anō i te reo rangatira, i ngaro i roto i ngā tau. Neke atu i te 150 ngā karakia tawhito, ngā waiata tawhito ki tērā o ngā pukapuka i kohia i tērā wā. Ko ētehi o ngā karakia a ngā tīpuna, he karakia mō te tō waka, mō te whakatō kai, mō te hī ika, nuinga o ngā karakia e hāngai pū ana ki te taiao. Tuku atu kia tere te moana tō waka e toro no Hawaiki mai rā anō. Toka te manawa o Kupe, Kia tina te toka i Hawaiki. Maranga mai ra kaikai awaro Arahina mai ra kaikai awaro Te putanga mai o kaikai awaro Ka haumi e, ka huia e, tāiki e. Ā, ko tō mātou tino waimārie ia i hopukina ko ngā kupu, ā, ko ngā tikanga, ā, ko ngā rerenga kōrero o Ngāti Kuia ake. Ana, ko tā mātou ko Ngāti Kuia mahi i tēnei wā, he whakarauora anō i ērā o ngā mōteatea karakia. Mō te manawataki, ā, kei ngā rangatahi, kei te hunga o nāianei tērā, i te mea māna e kawe, ā, ki te āpōpō.